Ech si Papp. Dir Dammen an Dir Hären, wann Der an den leschten Deeg um Internet ënnerwee waart, dann hutt Der wahrscheinlech gesinn, datt ganz vill Pappen eng Foto vu sech geholl hunn an drënner geschriwwen hunn, Ech si Papp. Eng Debatt, déi ausgeléist gouf, an eng Reaktioun vu ville Leit, déi ausgeléist gouf wéinst enger Ried, déi ech viru kuerzem an der Chamber gehalen hat am Kader vun der Debatt iwwer d'Lag vun der Natioun. A wou ech gesot hunn, datt déi Gréng e Projet de loi déposéiert hunn ënnert der Responsabilitéit vun der Madame Tanson, wou et eigentlech géing drëm goen, de Papp verbal ofzeschafen oder och anescht ze ersetzen. Et geet do ëm de Projet de loi 7674, deen u sech soll d'Kand an deem Sënn stäerken, datt et e Recht kritt, fir seng biologesch, genetesch Originnen ze kennen. Dorobberhi koume Reaktioune vu Gréngen, déi gesot hunn, dat wär alles Fake News, dat wär net esou, a verschidde Sozialisten, déi eis dann direkt an de rietsradikalen Eck gestallt hunn. Ass et da wouer, wat mer gesot hunn, oder net? Et ass wouer! A jiddereen, dee sech wëll iwwerzeegen, kann de Projet de loi 7674 an d'Hand huelen an e gesäit do, datt do steet, Autres parents de naissance, an deene Paragraphen, déi vu Lëtzebuerger Quell an deem Gesetz stinn, steet net eemol père, heiansdo steet de Begrëff dran, wann dann op international Konventioune Bezuch geholl gëtt, wou ebe père et mère drasteet. Ëm wat geet et dann hei? U sech ass dat Gesetz e Gesetz, wat mir begréissen, och als adr, wat mer am Wahlprogramm schonn ugekënnegt hunn, dat mer gär hätten, dat all Kand e Recht huet, fir seng biologesch Originnen ze kennen. Dat ass also och eppes, wou mer am Prinzip och kéinte séier eng Léisung fanne mat deene Gréngen a mat aneren. Mee dat Gesetz ass eigentlech net nëmmen dat oder net prioritär dat. Dat Recht vum Kand, fir seng Originnen ze kennen, gëtt iwwerlagert duerch eppes anescht, e Paradigmewiessel, e perspektivesche Wiessel. An deem Gesetz leet et eigentlech esou aus, datt d'Recht op e Kand op eemol an der Prioritéit ass, eppes wat eiser Meenung no iwwerhaapt net däerf ginn. Kee Mënsch huet e Recht Op e Kand. An dat, wat ugeluecht ass, dat ass nämlech, datt och fir eng PMA avec tiers donneur an och eventuell fir eng GPA do Méiglechkeeten einfach existéieren. An dat ass net am Interessi vum Kand. Dir gesitt also, datt u sech e Gesetz, wat eng gutt Intentioun huet, elo duerch eppes ganz anescht iwwerlagert gëtt. Et huet awer eng ganz Rei Konsequenzen. Déi Tatsaach, datt hei Biologie duerch Ideologie ersat gëtt, datt eigentlech e Recht vum Kand op seng biologesch Originnen iwwerlagert gëtt duerch en ideologesche Konstrukt vun der Gesellschaft, wou d'Notioune vu Papp an eventuell och vun der Mamm a Fro gestallt ginn, dat ass eppes, wat mir net matginn. Mir ginn do net mat, well mer mengen, datt do eng ganz Rei ethesch Problemer fir d'Kanner entstinn, datt do vill Onsécherheet entsteet. Dat huet näischt mat Diskriminéierung oder Diskreditéierung ze dinn, dat huet eppes mat engem wuelverstaangenen Interessi vum Kand ze dinn a mat engem Grondprinzip, dee mir als adr energesch vertrieden, dat ass d'Verdeedegung vun der Dignitéit vum Mënsch an all sengen Aspekter oder an all hiren Aspekter. Mir wëllen einfach net op e Wee goen, wou Papp a Mamm zu Begrëffer ginn, déi een net méi däerf benotzen aus iergendwellechen ideologesche Consideratioun eraus. A mir hunn dat hei am Land. Zënter der Aféierung vum Mariage pour tous vu virun e puer Jor ass et schonn esou, datt Dir am Code civil net méi als Père oder Mère figuréiert, och net bei enger Déclaration de naissance, mä als Parent un et Parent deux. Firwat? Firwat och déi Hierarchie tëschent Parent un a Parent deux? Firwat kann een net einfach schreiwe Père et mère, wann dat enger biologescher Wouerecht entsprécht? Dat diskriminéiert keen. Wann et dann de Wonsch ass vun anere wéi Parent un ou Parent deux ze schreiwen, da missten déi dat ebe kënne maachen. Firwat muss een elo ëmmer méi Formulairen ausfëllen, wou dra steet Parent un oder Parent deux aplaz einfach Papp a Mamm? Mir wëllen dat net. Mir wëllen un déi biologesch Wouerecht, un eng gesellschaftlech Wouerecht uknäppen, un eng gefillsméisseg Wouerecht, déi d'Leit hunn, fir ze soen, Ech si Papp, ech si Mamm, ech sinn houfreg drop, ech iwwerhuelen d'Verantwortung fir mäi Kand, well ech Papp sinn oder well ech Mamm sinn. Firwat dat ännere goen? Wann een e Gesetz schreift, Fir all Kand ze erlaben, seng Originnen ze kennen, ass d'ADR déi éischt Partei, déi dat voll ënnerstëtzt. Wa mer awer higinn a mir huelen dat als Virwand, fir e Gesetz ze schreiwen, datt een net méi däerf Papp oder Mamm sinn a sech net méi däerf esou nennen, dann ass d'ADR net domadder d'accord. An ech mengen, d'Leit hu Recht, sech ze wieren. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.